Molim vas za malo pažnje svema da se utišamo. Dana 1. novembra 2009. godine u Kragujevcu brak će sklopiti Oliver Nikolić, rođen 2. oktobra 1976. godine u Kragujevcu od oca Ranka i majke Smilje, i Ani Jeremić, rođena 30. aprila 1977. godine u Kragujevcu od oca Dragana i majke Verite. Dragi mladenci, pre nego što vam postavim neka pitanja koja su značaja za sklapanje vašeg braka, pročitat ću vam samo osnovne odredbe porodičnog zakona. Supružnici su ravnopravni u svim ličnim i imovinskim oblastima. Supružnici su dužni jedno drugom biti verni i uzajamno se poštovati i pomagati. Imovina koju jedan od supružnika ima u vreme zaključenja braka ostaje njegova posebna imovina. Imovina koju su supružnici stekli radom u toku bračne zajednice jeste njihova zajednička imovina. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da preti. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jednom drugom, da živite s uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Savjetujemo vam da ne žurite, da štedljivo trošite reči i osjećanje. Nemojte odmah potrošiti sve. Rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje svaki dan vašeg zajedničkog života. Budite ljubavni, ne jedno na drugo, već svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja, smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Pošto ste se lepo, dobrovoljno i jednoglasno dogovorili da živite u bračnoj zajednici, jer ste svesno i odgovorno zaključili da će vam tako biti lepše i bolje, želim da vam srećno na venčanje bude što duže, a ovaj brak srećan. Da li vi, gospodine Olivera, s vam slobodno volim stupati u brak sa ovdje prisutnom gospođicom Ani? Da. Svojim slobodno volim stupati u brak sa ovdje prisutnim gospodinom Oliverom? Da. Sklapanje vašeg braka. Da li svedoci to potvrđuju? Da. Da. Svoje izjave da će budući služiti prezimenom Nikolić? Nikolić. Proglašavam brak sklopljenim sa željom da vam ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog, lepog zajedničkog života. Sve najbolje. Možete polibiti malo se, svaka čast sad si ga najbolj. Tu si ga najbolj, Oliver. Evo ti Pedro.
Molim, to je aparatit, brate. Dobrodošlo je. Ovo vidi zemlja se snima. Ček po imenu rakije. Jako? Mimi, mali Mimi, gledaj koliko. Za batom.